Kadarkoli naša je družina zbrana, se razporedimo okoli TV ekrana. 15 je, vsi moče sedimo, gledamo program, nič ne govorimo, se noben ga ne ozira in zato ne pride do prepira. Vsi smo v svoje misli zatopljeni, prav lepo smo odtojeni. Bog ne daj, da bi crklo televizor, Bog ne daj. Bog ne daj, da bi crklo televizor, Bog ne daj. Bog ne daj, da bi crklo televizor, Bog ne daj. Bog ne daj, da bi crklo televizor, Bog ne daj. Starejše sestre nobeden ne pogleda, sreča njena sej je čisto bleda. Trebuh njen se počasi veča, s poročenim šefom že dolgo je noseča. Se v fotelj ta mlajša je skrila, malo prej je travco pokadila. Jo umamila, družba je zavedla, šprica šolo, totalno je zabredla. Bog ne daj, da bi crklo televizor, Bog ne daj. Bog ne daj, da bi crklo televizor, Bog ne daj. Bog ne daj, da bi crklo televizor, Bog ne daj. Bog ne daj, da bi crklo televizor, Bog ne daj. Fotra je sanacija zadela, rekli so, da bo ostal brez dela. Mat molči, ker noče biti tečna, a v zakonu že dolgo ni več srečna. Če bi se odkrito kdaj pogovorila, bi takoj bi se ločila. Jaz molčim, kaj bi jih sekiral, da na faksu totalno sem svaliral. Bog ne daj, da bi crklo televizor, Bog ne daj. Bog ne daj, da bi crklo televizor, Bog ne daj. Bog ne daj, da bi crklo televizor, Bog ne daj. Bog ne daj, da bi crklo televizor, Bog ne daj. Kadarkoli naša je družina zbrana, se razporedimo okoli TV ekrana. 15 je, vsi moče sedimo, gledamo program, nič ne govorimo, se noben ga ne ozira in zato ne pride do prepira. Vsi smo v svoje misli zatopljeni, prav lepo smo odtojeni. Bog ne daj, da bi crklo televizor, Bog ne daj. Bog ne daj, da bi crklo televizor, Bog ne daj. Bog ne daj, da bi crklo televizor, Bog ne daj. Pa še zadnjič. Bog ne daj, da bi crklo televizor, Bog ne daj. Kaj zato, če čisto nič ne štima ob televizorju, srečna smo družina. Kaj zato, če čisto nič ne štima ob televizorju, srečna smo družina. Kaj zato, če čisto nič ne štima ob televizorju, srečna smo družina. Kaj zato, če čisto nič ne štima ob televizorju, srečna smo družina.